Zdravo svima, ja sam dr. Salhab i danas mi je pridružila moja drugarica i nutricionista Tajna Klisura. I danas ćemo pričati o 10 mitove o ishrani koje ljudi vjeruju. Pozdrav svima, moje ime je Tajna Klisura i ja sam po zanimanju magistar nutricionizma i čast mi je i zadovoljstvo što se mogu danas pridružiti Aleu na njegovom YouTube kanalu. I danas ćemo, kao što on rekao, govoriti o 10 najčešćih mitova u ishrani u koje ljudi vjeruju. Kada govorimo o ugljikohidratima, postoje različite vrste i tipovi i veliki je mit da su svi ugljikohidrati isti, a još veći da ih trebamo u potpunosti izbjegavati da bi postigli neki rezultat. Postoje prosti i složeni ugljikohidrati i onaj šećer koji se nalazi dodano u hrani spada u te proste ugljikohidrate i njega bi trebali svesti na neki minimum, a složeni ugljikohidrati se nalaze u svim žitaricama i povrću i također i u nekom voću, tako da ta hrana treba da bude osnovni izvor ugljikohidrata u našoj prehrani da bi imali balansiranu i kompletnu prehranu. Što se tiče tih prostih ugljikohidrata, oni su sadržani u svim prerađenim namirnicama, u slatkišima, u grickalicama, i to je ono što bi trebali ne izbjegavati u potpunosti, ali svesti na neki minimum. A dobri ugljikohidrati, odnosno ti složeni koji se sporije vare i koji nam daju energiju, su sadržani u žitaricama, u voću, u povrću, imaju dosta vlakana koji su također vrsta ugljikohidrata, ali u suštini nam pomažu da bolje provarimo svu hranu, tako da njih definitivno trebamo imati u našoj prehrani. A šta je s hlijeb i krompir? Pa krompir, da, u krompiru se nalazi škrob koji je složen ugljikohidrat, ali u suštini se drugačije vari u odnosu na primjer integralne žitarice, tako da bi krompir trebali naravno konzumirati u nekim ograničenim količinama i uz određenu hranu. Na primjer, crveno meso se u našoj ishrani često kombinuje s krompirom, međutim i to nije toliko preporučljivo jer ta kombinacija namirnica je jako teško probavljiva, pa bi uz na primjer crveno meso bolje išlo neko povrće, a krompir se zato više kombinuje sa ribom. Mnogo ljudi misli da je sve masnoći su loši i da izbacivanje sve masnoći iz prehrane je dobro, da je zdravo, ali to nije istina. Zapravo, uklanjanje sve masnoći iz našu prehranu je loše za naše tijelo, pošto naše tijela treba masnoći da bi stvarili neki hormoni i da bi apsorbirali vitamine. Tako je. Kada govorimo o vrstama masnoća, imamo one nešto lošije i one koje stvarno ne trebamo izbjegavati, trebamo imati u svojoj prehrani. Te lošije su zasićene masnoće i od tih zasićenih se stvaraju hidrogenizirane masti i trans masti koje se nalaze na primjer u čipsevima, u nekim mesnim prerađevinama i tako dalje. I one nastaju, na primjer, kada duboko pržimo u ulju hranu, dok ove dobre masnoće su nezasićene, polinezasićene i mononezasićene i one se nalaze, na primjer, u orašastim plodovima, u hladno cijeđenim uljima, u masnim ribama. To su omega-3 masti, između ostalog, koje su jako bitne za naše zdravlje našeg imunog sistema, za naš razvoj, odnosno funkcionisanje našeg nervnog sistema, tako da njih definitivno trebamo imati u našoj prehrani, posebno u ljetnim mjesecima kada je riba sezonski prisutna namirnica i trebamo što više iskoristiti u svojoj dnevnoj prehrani. Kada govorimo o kalorijama, veliki mit koji je prisutan je da su sve kalorije iste, međutim to definitivno nije tačno. Kada posmatramo određenu hranu i uporedimo različita jela, možemo imati isto kalorija iz, na primjer, hamburgera i iz nekog obroka koji, na primjer, sadrži u sebi piletinu, rižu, neki prilog povrća i to može biti kalorijski jednako, međutim nutrijenti u jednom i drugom obroku su definitivno različiti. Iz jednog obroka dobijamo uglavnom ugljikohidrate i to one proste i dosta masnoća koje nisu toliko dobre, to su ove zasićene, a u drugom obroku dobijamo mnoštvo vitamina, minerala,
i naravno kompleksnih ugljikohidrata i proteina. To je jedan kompletan obrok, tako da ta dva jela mogu biti kalorijski jednako uračunata, međutim nisu nutritivno podjednako bogata i to je ono na što trebamo uvijek obratiti pažnju. Uvriježeno je mišljenje da jesti posle 6 sati je loše. Ne znam zašto baš 6, isto kod nas u Palestini kaže posle 6 baš ne moraš, pošto je loše za nas, da ćemo se udebljati zbog toga, ali to nije istina. Mogli bismo da jedemo previše prije 6 i ipak da je udebljamo. Jesti u noć je sve ok dok da nije odmah pred spavanje. Za sat ili sat i po je idealno. Ako je neki lagan obrok, onda sat vremena je ok. Ako je nešto što je teže, onda sat i po. I zašto ne smijemo baš odmah prije spavanja da jedemo? Zato što kad jedemo prije spavanje, to će usporavati naš probavni sistem, to će izazvati žgaravica ili korušica i mi ćemo udebljati baš ako jedemo baš odmah prije spavanja. Tako da posle 6 je ok, samo nemojte odmah prije spavanja. Da li trebamo biti gladni da bi smršao? Naravno da ne. Mnogo ljudi koji žele da urade neku transformaciju, to jest da izgube neke laži, prva pomisao im je negativna jer misle da će biti gladni konstantno. Međutim, moguće je napraviti i jesti nutritivno bogate obroke, ali u isto vrijeme i one koje će vam pomoći da dostignete željeni rezultat, a da ne budete gladni čak ni u jednom trenutku. Zbog toga je važno da imate i pomoć osobe koja će vam na neki način, koja će vas usmjeriti na to kako treba da izgleda neki kompletan obrok koji će vam dati sve nutrijente bez da vas učini gladnima, ali da u isto vrijeme uživate u tim obrocima i da vam ne budu dosadni. To je isto jedan važan faktor u tome svemu, je da svi obroci koje pravite da budu vama ukusni i da na neki način uživate u njihovoj pripremi, i to će biti još jedan faktor zbog kojeg nećete ostati gladni u tom cijelom procesu. Brojanje kalorije je najdosadnija stvar koju može neko učiniti. Rijetko je održivo i postoji druge metode koji su efikasnije, pošto mi kad želimo da nešto radimo u smislu ishrane, mršavljenje, želimo nešto da bude konsistentan, da ljudi kad broji kalorije ide 2-3 dana pa onda bude previše, i ima i drugi načine koje može Tajna da priča o tome. Da. Jedan od meni najdražih načina kako ljudima objasniti kako da se hrane pravilno, a da u isto vrijeme postignu rezultate, je preko tanjira prehrane. Tanjir prehrane vam pokazuje na koji način jedan obrok organizovati i koje sve komponente i namirnice trebaju da budu sadržane na njemu i u kojim procentima, to jeste kako porciju odrediti. I na taj način pratimo svoj energetski unos onako u grubo, da tako kažem, ali nismo opsjednuti brojevima i ne gledamo sve kroz prizmu tih kalorija. Tako mnogo zdraviji odnos sa hranom razvijamo, što ostavlja dosta dugoročni rezultat i, hajmo reći, neki cjeloživotni rezultat koji će uvijek biti tu, a nećemo se vraćati na staro. U trudnoći treba jesti za dvoje, je česta predrasuda. Međutim, naravno kroz svoj rad sa trudnicama i kroz naučno istraživanje koje sam radila na tu temu, uvidjela sam da stvarno dosta žena misli da je to tačno. Međutim, to apsolutno nije tačno i kako trudnoća odmiče, da, povećava se kalorijski unos koji je potreban trudnici i naravno rastućem fetusu, ali taj kalorijski unos je na početku čak i isti
kao i onaj prethodni prije same trudnoće. Tek u trećem trimestru dolazi do nekog konkretnijeg povećanja, do nekih 400 otprilike kilokalorija, što je količina u jednom prosječnom obroku. Tako da nije to toliko tačno kao što se smatra. U trudnoći je mnogo bitnije koje nutrijente unosimo, a ne u kojoj količini. Tako da se na to mnogo važnije fokusirati, a ne na samu energetsku količinu u vidu kalorija, jer će nas to dodatno opteretiti i naravno bitno je pratiti i taj dobitak na kilaži, jer postoji i tu neke preporuke, pa ne bismo željeli da imamo i neke posljedice po zdravlje zbog toga što ne pazimo i na sam energetski unos. Tako da dosta se edukovati o tome je isto tako važno. Tajna objavlja često na njenu Instagram stranicu objavi u ishranu i trudnoću i općinom u ishranu. Ako bi željeli gledati, onda link je dole. Popularan je trend korištenje napitaka za čišćenje i detoks organizma. Ovi, na primjer, kada je u pitanje snježnim sokovima, to je ok pošto imaju vitamine i minerale i sve to, ali moramo paziti pošto puna količina ovih sokovi ima puno fruktoza i ako neko želi mršaviti i ima puno šećera u tome, imat će suprotan efekat. Zdravije jesti voće i povrće takvo kako je i moramo imati u umu da ovi kompanije plasiraju ovi proizvode na tržištu kao zdravije, tako da napravi i skuplje. Sličan je trend i kod marketinga čajevi. Zeleni čaj je veoma dobro za nas, ali pogrešno je smatrati kao sredstva za mršavljenje. Ima mnogo ljudi koji misli da samo kad piju zeleni čaj da će smršati, negirajući drugi aspekata zdravlja i prehrane. Slično je razmišljanje da je svakodnevno piti srčevi da će zagorjeti kalorije. To nije istina. Često na policama marketa možemo vidjeti proizvode na kojima piše gluten free. Međutim, veliki je mit da gluten trebamo svi izbjegavati i da je gluten uistinu loš za sve. Čak i na tim proizvodima na kojima piše gluten free, oni imaju dosta više dodanog šećera i nekih drugih komponenti u namirnicama da bi nadomjestili taj nedostatak glutena, jer su takve namirnice mnogo neukusnije i njihova konzistencija se mijenja, tako da se u njih doda dosta drugih nekih sastojaka. Gluten bi trebali izbjegavati isključivo osobe koje imaju celijakiju, bolest alergije na gluten, a gluten je protein koji se nalazi u žitaricama, odnosno u pšenici. Tako da, ukoliko nemate celijakiju i ukoliko vam nije naznačeno od strane ljekara ili nutricioniste da trebate izbjegavati gluten, apsolutno ne morate ukoliko osjećate da vam on godi i da vam ne smeta u bilo kojem smislu. Čak ima i nekih slučajeva drugih oboljenja, na primjer poput usporenog rada štitne žlijezde ili autoimunog oboljenja štitne žlijezde poput Hashimotovog sindroma, gdje su neka istraživanja pokazala da je korisno eliminacija glutena iz prehrane, ali u drugim slučajevima apsolutno nema potrebe i važno je opet paziti na mjeru jer se gluten primarno i nalazi u žitaricama koji naravno ne trebamo izbjegavati, ali trebamo imati i tu mjeru, ali u svakom slučaju nije loš za svakoga. Gojaznost je kompleksan problem i ako može biti uzrokovan lošom ishranom i neaktivan način života, nije uvijek taj slučaj. Ima mnogo genetski, hormonalni, metabolički, čak i psihijatrijski poremećaja koji može izazvati gojaznost. I isto moramo sjetiti da ima varijacija između ljudi u kako njihov tijela sagori kalorije i tako koliko može
treniranje i način ishrana da pomaže i koliko brzo može izgubiti kilograma. Bez obzira na uzrok gojaznosti, moramo i bitno je da ne osužimo ljudi. To nije efikasan način ako želimo da ih hrabrimo da bi nešto promijenili. Dobra je ideja da ohrabrite ih ili sebe ako imate problem sa gojaznosti, da predložite da posjeti ljekar i nutricionist da bi dobili najbolji individualni plan za mršavljenje. Niste sami i nije sramota tražiti pomoć. Ako ste pronašli vrijednost ovaj video, onda lajkajte ga i ostavite komentar dole. Ako imate pitanje, isto ostavite ih dole u komentarima, voljeli bi da čujemo od vas. Ako bi voljeli više čitati u ishrane, onda pratite Tajna na njenu Instagram profil, ja ću ostaviti link dole. I to je to, vidimo se sljedeća.